hakarak lakohi. Estudante ho kuantidade boot, ita labele rejeita, ne'e? Timoroan. Se ita rejeita, sira bá ne'ebé? Problema hotu. Ne'e ita-nia ema, ita-nia oan, ita-nia futuru. Timor ne'e maka ne'e. Ne'ebé UNTL ne'e, se tenke simu, i númeru balun. 3000, 4000, às vezes adisionál, mas normalmente 3000 a 4000 kada tinan. I klaru ke problema. Tanba ne'e mak problema iha dosentes, iha sala de aulas, iha ekipamentus laboratóriu, i buat hotu. Ne'e problema. Tanba númeru de estudante ne'e liu tiha kapasidade universidade. Kapasidade universidade, kapasidade ne'ebé ita iha. Oke. Entaun, sai mós traballu ba ami. Para etapa ba etapa atu halo preparasaun ba ida-ne'e, buka solusaun ba ida-ne'e. Ne'e mak inklui kriasaun de sala de aula. Melloramentu sala de aula. Ninia naran ne'e mai husi diagnóstiku ne'e hatete. Iha kondisaun barak ita presiza halo melloramentu, i la di'ak até a data, i ha'u foin toma pozisaun, ha'u tenke halo diagnóstiku, ha'u tenke identifika saida maka bele. Ida-ne'e.